هادشي اللي كتقصد ياك. دونك خصني ندير بحال اللي تقول إكس، خصني ندير شي حاجة نيجاتيف، ندخل شي حاجة نيجاتيف. دابا اسمح لي أشرف، دابا une fonction qui est impaire كتكون définie بهكا f de moins x égale à moins f de x. دونك علاش هذاك لو moins؟ Parce qu'il est impair, la fonction l'arc tangente impair, puisque la fonction tangente est impaire, la réciproque de l'arc tangente il est impair. D'une façon générale, une fonction qui est impaire, qui connaît quel que soit x appartenant au domaine de définition, غادي يكون عندنا f de x, f de moins x égale à moins f de x. Donc l'arc tangent de moins x plus l'arc tangent de moins y. دابا ولكن ما فهمتش انا شنو العلاقه ديال هاد لا باريتي بالاومبوز اكس. اومبوز اكس و y ما فهمتش صراحه. خصني نحط بلاتي، خصني نحط زعما هادو دو فاصون كو انها تبقى امبير، يعني مش ما هادشي اللي فهمت الصراحه من هادشي اللي قلت. Si on pose le x égale à moins n et le y égale à n plus 1, alors il y a l'arc tangente de x plus l'arc tangente de y. Il y a l'arc tangente de moins n plus l'arc tangente de n plus 1. Et l'arc tangente de moins n égale à moins l'arc tangente de n, puisque la fonction il est impaire. Donc l'arc tangente de moins n. عاودي آخر حاجة قلتي arc tangente de moins n. L'arc tangente de moins n égale à moins l'arc tangente de n, puisque l'arc tangente c'est une fonction qui est impaire. Oui, قوليها هنايا قلتي plus arc tangente de n plus 1. شوفي عطانا la relation l'arc tangente de x plus l'arc tangente de y égale داكشي الاخر ياك. Il est posé بأن x égale à moins n ou y égale à n plus 1. Donc il est جينا نديرو حنا l'arc tangente de x plus l'arc tangente de y غتعطيني هي l'arc tangente de moins n plus l'arc tangente de n plus 1. n plus 1. Donc غتبقى ليا هي l'arc tangente de n plus 1 moins l'arc tangente de n. Puisque la fonction l'arc tangente est impaire, désolé, impaire, alors l'arc tangente de moins n égale à moins l'arc tangente de n. فهمتي؟ فهمتك. زيدوا يلا كملوا مع هادي العلاقة تاني مع هادي. حنا عرفنا دابا x arc tangente de moins n كتساوي moins arc tangente de n. دونك شنو كنتي باغي تقول شي حاجة أصلا؟ دابا هنايا شوفي رجعي للتاد، رجعي هدى، رجعي للتاد. دابا هنايا راه عاطينا لا غولاسيون l'arc tangente de x plus l'arc tangente de y égale à l'arc tangente de x plus y sur 1 moins xy.
il a posé بان الاكس égale moins n والاي égale n plus 1 دونك انت غتطبقي غير غتحسبي لي هذيك l'arc tangente de x plus y sur 1 moins xy راه غتلقايها نيت هي l'arc tangente de 1 sur n carré plus n plus 1 دنيا فهمت دابا انا كنت جاوبتكم والميكرو ما كانش صافي هذيك القضيه ديال الامبير. Donc بوزاو x égal à moins n, y est égal à n plus 1. Donc غادي تحسبوا بلاتي arc tangent ديال 1 sur 1. دونك هادشي كامل شرحو قبيله اشرف. نعاودو بون arc tangent ديال هادي شنو كتساوي؟ arc tangent ديال n plus 1 هي هادي plus moins اولا plus arc tangent ديال moins n اللي هي moins arc tangent de n. صافي. Par suite, la somme partielle d'ordre n de la série تكتب على هذا الشكل. دونك هاد l'arc tangent ديال هذا نديرو السيري سيغما ديال هادو كاملين غنبقاو نحسبو كيما قلت لكم غادي حتى هي غادي نحاول نخدمها ونصيفطها لكم. غادي نبقاو نحسبو حتى تخرج لينا arc tangent ديال n plus 1 ولا arc tangent ديال plus l'infini كنعرفوها هي بي sur 2. C'est la série arc tangent ديال 1 sur n au carré plus n plus 1 كتساوي pi sur 4. صافي مفهومة ولا نعاود؟ بصح عندك الحق. ولا الصوم تيليسكوبيك ديجا عندنا لا الصوم ديالها في الكور. فوالا كدير بروميير تيرم فونكسيون صغيرة ديرني تيرم بلاتي جبت الكور عندنا واحد الصوم ديال طه كتقصد بلي هادي اون صوم تيليسكوبيك ان بلس 1 موان ان. شنو هي لا صوم ديالها؟ هي ان 0 موان ليميت دو ان اللي هي arc tangente de 0 je pense 0 plus 1 هي arc tangente de 1 moins limite ديال arc tangente de n. هادي تعطيني بي sur 4 والليميت ديال arc tangente de n هي بي sur 2 كنعطيني هنا بي sur 4 moins بي sur 2 غتخرج لي moins بي sur 4. كاين شي حاجة عرفت امبير غادي تكون arc tangente ديال moins بي sur 2 شحال كتساوي؟ فوالا صافي بلوس تما الموان وي غادي نبدلو حيت امبير دونك غادي تخرج بي sur 4. قالوا رحاب احلام. صافي انا غادي نعاود. بون عندنا l'arc tangent ديال هادي عندنا واحد لا غولاسيون اللي كتقول لك هادشي arc tangent de x plus l'arc tangent de y كتساوي l'arc tangent ديال x plus y sur 1 moins xy. دابا انا بغيت l'arc tangent ديال هادشي كامل راه هو هذا الفوق. دابا x plus y خصها تعطيني واحد دونك خصني نحط شي حاجه x كتساوي شي حاجه و y كتساوي شي حاجه دو فاصون كو لا صوم ديالهم كتعطيني واحد. وفي نفس الوقت هادو اللي لتحت خاص 1 moins xy تعطيني هادشي. دابا الا درت مثلا x est égal à n و y est égal à moins n
لا y est égal à n plus 1.